ja jestem Samantha. Możecie mnie jeszcze nie znać z YouTube'a, ponieważ nie nagrywam, ale mogliście mnie widzieć na przykład w telewizji, ponieważ jestem chora na białaczkę i byłam w telewizji. takie szczegóły. To jest mój pierwszy filmik i chciałam z nim, żeby to był filmik ze slime'ami i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić fajnego bardzo slime'a, tylko z trzech tak naprawdę składników, które możecie dostać bardzo łatwo, ponieważ to jest klej, woda i płynne afty, które możecie dostać w każdej aptece. Pokażę wam, jak zrobić tego slime'a i bardzo proszę o chociaż kilka łapek w górę. Tak na zachętę. Na początek wlewamy klej przezroczysty. W zależności jakiego dużego chcemy mieć slime'a. Ja akurat tu mam jakiś klej Prima w takiej dużej butelce. Teraz przygotujemy sobie aktywator, czyli taki kieliszek. Tutaj mam 10 mililitrów 10 i dodajemy 5 kropli płynu afty. Możemy przemieszać, żeby się lepiej zaktywowało i odstawiamy na razie. Do naszego kleju dodajemy teraz posypki, żeby się potem lepiej trzymały. Ja mam tutaj takie mam kilka brokatów. Chyba do tego slime'a dodam może białe i złote gwiazdki. Albo białe i złote dodam. Mam nadzieję, że fajnie to będzie wyglądać. Dodaję złote. Dodaję białe. I może dodam jeszcze trochę srebrnego brokatu. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Przepis jest bardzo prosty i łatwy do zrobienia. A dodam jeszcze złotego. Taki mieszany będzie trochę ten slime. Ale mówię, przepis jest bardzo łatwy na tego slime'a i nie trzeba się za bardzo przy nim męczyć. Bierzemy szpatułkę albo jakąś łyżeczkę, mieszamy, żeby te nasze dekoracje się wymieszały z tym slime'em. I dodajemy powoli aktywatora. Nie dodajemy go za dużo, bo potem nam się nie aktywuje. To trzeba mieszać szybko dość, ale też nie za szybko. Nie bójcie się, jeśli wam się zrobi piana, jak u mnie. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale się robi trochę piana. To się nie bójcie, to się wyrobi i będzie naprawdę super slime. Powoli dodajecie aktywatora. Nie musicie dodawać całego, jeśli wam się zaktywuje szybciej slime, ponieważ to jest w zależności, ile dodaliście innych rzeczy, na przykład kleju, i w ten sposób wam się aktywuje to. Ale szybko się aktywują dość te slimy, tylko trzeba je dość szybko też mieszać. Nie bójcie się, jeśli wam za pierwszym razem slime nie wyjdzie, bo to jest normalne. Mi też za pierwszym razem nie chciały wychodzić. Próbowałam bardzo dużo sposobów, żeby zrobić slimy, aż właśnie
teraz jestem w szpitalu i tu mam kilka koleżanek, to właśnie mi pokazały ten przepis i bardzo fajne slajmy wychodzą, muszę wam powiedzieć. Opa, już się aktywuje. Bardzo fajne slajmy i jak mówiłam, pod koniec odcinka wam się pokażę, jakie one są. Teraz możemy dodać trochę barwnika. Ja mam farby akrylowe i może dodam barwnika żółtego. Biorę, tutaj w ogóle mam jeszcze resztki w poprzednim slajmie, tego wykorzystam, ale dobra. Biorę szpatułkę jeszcze jedną i biorę sobie, nie dawajcie też za dużo barwnika, ponieważ potem wam się ten slime może popsuć, więc na początek, jak chcecie później się trochę mniej pobrudzić, to dodajcie troszeczkę tego barwnika, farbki, a potem niestety i tak musicie się ubrudzić, ale to się nie bójcie, to wam zejdzie. Opa, jaki piękny wychodzi, takie słoneczko trochę. Patrzcie. A i jeśli chcecie, żebym pokazała twarz, to będę robiła dużo nawet odcinków może ze slajmami, będę nagrywała vlogi, więc uznajmy, że jak będzie pod tym filmem 10 łapek w górę, to pokażę twarz. I pokażę, jak wyglądam po chemii. Dodaję, jeśli wam się lepi, na przykład jak mi, to możecie dodać jeszcze 2 krople aktywatora, samego bez wody. Przepraszam za katar, ale wiecie, jak to jest. Nie bójcie się, jak wam się klei, ponieważ ten slime na początku będzie wam się kleił do rąk. Może się bardzo kleić, jak widzicie. Ale to się nie bójcie, on się wyrobi. Jezu, co mi się tu zrobiło. Opa. I po prostu teraz... Wow, leci mi tutaj, nie wiem, czy wy widzicie, ale mi zleciał kompletnie. Dobrze, że nikogo w pokoju nie ma i jestem w izolatce, to wiecie, też jest trochę bezpieczniej. Położę na razie tego slajma, niech mi się trochę odlepi i wyjmę resztę z pudełeczka. Ale ładnie odchodzi od stolika. Później wymieszamy te wszystkie resztki slime'ów może i zrobimy jednego wielkiego slime'a. Jednego takiego spontanicznego. Już się trochę mniej klei. Widzicie, że się, nie wiem czy wy widzicie, ale on się już powoli odlewa od rąk. Dodam jeszcze dosłownie kropelkę aktywatora. Mam dla was taką radę, że jeśli na przykład slime wam wyjdzie za twardy, to czasami pomagają takie kremy, jak są nawilżające do rąk, to żeby właśnie mieszać w slime'a, ale najlepiej takie, co za bardzo nie natłuszczają, ponieważ wtedy nasz slime będzie taki bardziej klejący i tłusty. Mi się na przykład trochę jeszcze klei, dodam jeszcze kropelkę aktywatora, nawet 2 może. Pamiętajcie też, żeby nie przesadzać z aktywatorem,
ponieważ wam się potem będzie jak kamień ten slime. Już mi się jeden taki zrobił, wyrzuciłam go, niestety wam nie pokażę, ale zrobił się dosłownie jak kamień. Opa, już mamy gotowego slima, trochę się lwie, ale też nic, nie bójcie się, on się naprawi. Powiem wam, że najlepsze slimy są po 24 godzinach w zamknięciu, w jakichś pudełeczkach, bynajmniej te. I tak on wygląda. Jest taki złocisty z gwiazdkami. Zbiorę go jeszcze trochę z rąk, bo mi trochę zostało i go schowam do pudełeczka. Kto zgadnie, co to za pudełeczko, ten w komentarzu, kto napisze, co to za pudełeczka, po czym, do czego na przykład służą, to dostanie ode mnie serduszko, ponieważ to jest trochę śmieszne. I mamy gotowego slima naszego. Ja idę umyć ręce, zaraz się widzimy i pokażę wam moje wszystkie slimy. Dobra, już umyłam ręce. Jak widzicie, ładnie schodzi wszystko. Tutaj trochę posprzątam też, zakręcę aktywator. I wam teraz pokażę slimy moje. Tak. Poustawiam je tak, może. Mam 7 slime'ów w tej chwili. Tak one się prezentują. To jest ten, co dzisiaj robiłam z wami. I może zacznijmy od tych najgorszych slime'ów może. Czyli to jest, jak dobrze pamiętam, ten, bo ten mi trochę stwardniał i on się lwie. Jak widzicie, on mi się lwie i emulsja mu za bardzo nie pomaga, bo niektóre emulsje właśnie do niektórych slime'ów w ogóle nie pasują, ale jest fajny nawet. Tego zresztą robiła moja mama. Trochę jej tylko pomagałam, dlatego dodała trochę za dużo aktywatora, bo się bała pociapać. Drugi to jest taki slime. On jest fajny, też się trochę lwie, ale mniej jest bardzo przyjemny w dotyku. Taki trochę można powiedzieć puszysty. On jest zielony z gwiazdkami zielonymi. Nie wiem, czy je widać, ale tutaj może wam pokażę w moich brokatach. To są te zielone gwiazdki. A ten jest złoty ze złotym brokatem i z tymi żółtymi gwiazdkami. Z tymi i ze złotym brokatem. To ja chowam te slimy. Teraz następny to taki z serduszkami. O. On trochę jest jak galareta. Też się lwie, bo to były moje pierwsze kilka slime'ów, ale też jest bardzo fajny i on jest taki bardzo jasny róż z tymi ciemnymi serduszkami. Dobra, chowamy go. Teraz wam pokażę drugiego różowego, też z serduszkami. On jest taki pierdzioszek, bo on mi najbardziej pierdzi. I on jest chyba jeden z największych. On też jest taki, on jest trochę mocniej różowy, tamten jest trochę taki przezroczysty. I on ma też te różowe serduszka. On jest bardzo fajny, według mnie, ale się też lwie. Nie wiem, czy wy usłyszcie, ale... O, widzicie? On jest jedyny, który tak pierdzi z wszystkich moich slime'ów. Następny to jest taki przezroczysty. On mi się bardzo podoba. Jest bardzo rozciągliwy. I tego muszę wam powiedzieć, że robiłam dzisiaj przed nagrywaniem tego filmiku. I on jest z złotym brokatem
i z tymi żółtymi gwiazdkami. I on jest bez żadnego barwnika. Też mi się bardzo on podoba. To jest jeden z moich, to jest ten mój ulubiony. On jest czerwony on jest taki walentynkowy, bo jest z czerwonymi serduszkami i on jest czerwony. On jest bardzo rozciągliwy, taki puszysty. Też się nie rwie się za bardzo. Jest bardzo fajny. A to jest ten nasz, jak trochę odstał, chyba odstał z 3-5 minut. Jest bardzo fajny. Bardzo mi się podoba. Jestem bardzo z niego zadowolona. Nie klei się do rąk. Jest piękny. Takie słoneczko. I mam dla Was taki też konkursik. Musicie zgadnąć w komentarzach, co to za pudełeczka, do czego one służą, po co są. I mam jeszcze jedno. To nie każdy może znać, ale chyba większość oglądała tą bajkę. Tak trochę go rozciągnę. I skądś Wam się to kojarzy. I to nie jest kupa, chociaż tak wygląda, ale spójrzcie na kolor i na to, jak on jest teraz ułożony, bo on jest w kubce ułożony, tak, co nie? I on jest taki zielony. Powiedzcie, z jakiej bajki Wam się to kojarzy i co to jest za stworek z bajki. Podpowiem Wam, że ta bajka ma 3 części już. Kto na przykład oglądał, to możecie dać też znać, komu się podobała, kto oglądała, komu się nie podobała. I w następnym odcinku powiem, kto jakby wygrał. Nie wiem, kiedy będę tak naprawdę nagrywała, ponieważ tutaj nie zawsze też jest czas, więc wiecie, musicie mi wybaczyć, jak nie będzie czasem długo filmów. Ale dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Zostaw chociaż